Sa cellphone video na ini, may hiling ang nagbungkaras na kasulo sa sarong-harong sa Sitio Tamba, Barangay Poblasyon, Aroroy, Masbate. Aga ka nakaaging Biyernes, Pebrero 21. Basado sa impormasyon sa rong traffic enforcer, ang nakapagpaabot nin sumbong sa mga bumbero na tulos man na ruminisponde sa insidente. Alas 11:38 nin aga kan makontrol kan Aroroy BFP an kalayo. Alas 11:50 nin aga man kan ideklarar ining fire out. Uminabot naman sa primerong alarma an kasulo. Nag-raise lang po kami ng first alarm lang po kasi may dalawa naman kaming fire truck dito sa aming stasyon. Kaya hindi naman kami nangailangan ng tulong sa mga kalapit na fire station. Dugang pa ni Zaragoza, gibo sa naman sa light materials an harong kaya marikas na luminakopan kalayo. Daima na nai-record na nagadan o nakulugan sa insidente. Alagad uminabot sa poko mas o menos 180,000 pesos ang winalat na danyos kaini. Yung residential building po is made of light materials, mostly mga kahoy at may kalumaan na din po ang bahay. Sa residential house po, isang residential house at may nadamay din pong partially damaged na daycare at health center at isang residential house din po, ma'am. Sa ngunyan, padagos ang piggigibong investigasyon kan Aroroy BFP, nga ni maaraman kung ano ang kausa kan insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.